Sip. Ya. Imbah ada nang lalu, jadi jangan kada ingat pian apa-apa pasan iklan tadi. Nah, bebulik di acara Dua Baradamang, acara nang khusus mengiau bintang tamu, sosok-sosok insan, wah, yang menginspirasi. Ya, bersama dokter hewan Pak Suwandi. Nah, Radit, tadi beliau sudah berkisah masalah pengalaman apa? Sidin. Kayak apa? Jadi sampai taka Tanjung. Taka Tanjung. Sini. Nah. Kita ulangi lah supaya buhan pian jangan tapi bingung. Tadi beliau tasambat 2016. Nah, jadi sebenarnya 2005. 2005, nah, 2016. 2006. Dan 2016 ya. 2006 dan sebagainya. Iya. Lanjut aja kira-kira, Pak, lah. Iya. Nah, sudah tadi jadi apa, mengabdi di banua kita, Tanjung Tabalong. Nah, ini sebagai apa, pegawai dokter hewan, dokter hewan di Muara Uya, Pak, lah. Awalnya pian diandak. Iya. Mungkin ada sedikit pengalaman, mohon maaf nih, pamulaan taka Kalimantan Selatan khususnya di Tanjung nih, kesan pian kayak apa, Pak? Keadaan kami, keadaan kami, keadaan kita. Kami, kayak sidin patron pian lah, keadaan. Maksudnya keadaan lingkungan kita di Tanjung. Kayak apa? Jadi di Tabalong itu kami waktu tugas di Banjarmasin kan, wah, Tabalong ini jauh banar. Inggih. Tapi karena ulun kan waktu itu kan sering jalan ke Tabalong ya, ternyata wah, rame, banyak orang di sana, di ujung sana. Makanannya nyaman-nyaman jua. Nah, jadi kalau sakti pulang balai. Makan manjakan hintalo. Makan orang. Makan orang. Jadi kami kesan pertama waktu itu, wah, Tabalong ini rame banar. Nah, gitu nah. Dan warungnya banyak, rukonya banyak. Mungkin ruko terpanjang nih di sini kali ya. Sepanjang jalan. Sepanjang jalan. Iya. Gitu. Di Uya apa, Pak? Di Uya, di Uya, di Muara Uya itu kebetulan kita karena pelayanan kesehatan hewan ya, yang punya hewan tuh banyakan warga Tran ya. Iya, kami banyak berinteraksi di sana. Warga masyarakat suku Banjar juga banyak. Kami berinteraksi juga sama mereka, membantu. Banyakan di sana itu wilayah utara itu ternyata wilayah hewan besar, Pak. Nggih, nggih. Ya, banyak sapi, kambing. Nah, kami selama tugas di sana, yaitu tugas kami utama adalah memberikan apa itu, pelayanan kesehatan hewan dan pelayanan inseminasi buatan. Bujur, suntik sapi. Ah, kawin suntik. Ya. Anu, pian bila ada labihan suntikan, suntikakan sini. Aku handak manyambat ikam tadi. Ini termasuk hewan besar kah hewan kecil kah? Berarti kayak kiti ulun nih, kayak termasuk wilayah utara lah ya. Halus banget. Nah, tapandir masalah hewan mahewan. Dengar-dengar saja lah. Inilah pemirsa nang fokus utama kita di acara ini. Beliau adalah salah satu penggerak kah, Pak, ibaratnya salah satu komunitas penyayang binatang. Oh, nah, menyelamatkan binatang-binatang liar. Kayak itu lah, Pak. Iya. Nah, kucing liar, apa yang betul. Jadi itulah paling utama tujuan kita mengiau beliau sini. Inggih. Karena mungkin lah di Tanjung ini cuma satu-satunya nih komunitas, atau kayak apa kah kisahnya lah. Nggih. Pecinta jadi hewan. Silakan Bapak paparkan. Jadi waktu itu di Muara Uya ya, di Muara Uya banyak kan melayani kesehatan hewan besar ya, sapi. Baik itu ulun tahun 2013, nah, mungkin nggak salah inilah. Ini bujur. 2013. Ini bujur. Di Tabalong ada penerimaan dokter hewan lagi. Nah, itu jadi kisahnya ulun ditarik dari Muara Uya nih. Dari wilayah sana ke kota nih ibaratnya. Yang Yang hanyar. Pegawai hanyar ditempatkan di sana. Oh, mengganti. Nah, mengganti. Behurup lah. Behurup. Nah, ulun selama tugas di sini kebetulan karena wilayah kota nih, nggak banyak hewan besar ya, hewan besar ya, sapi, kambing, tidak begitu banyak, nggak kayak di wilayah utara. Nah, ternyata begitu ulun bertugas, banyak sekali ibu-ibu binian bawa kucing. Ulun takoni, "Dari mana pian?" "Ulun dari Bintang Ara," jauh-jauh lagi. Nggih. Ulun dari, pian dari mana? Ada juga dari Kalua bawa ke sini. Nah, ulun lihat, ulun perhatiakan ternyata, oh, sangat antusias dengan hewan kecil ya, hewan kesayangan namanya pet animal. Nah, akhirnya tahun 2013 itu ulun mendirikan klinik hewan, dibantu oleh izin dengan kepala dinas, dengan pimpinan-pimpinan ulun, akhirnya oke, buat aja kepala, apa itu, klinik hewan yang khusus melayani hewan kesayangan. Berjalannya waktu, akhirnya kita ketemu dengan teman-teman penyayang hewan. Ternyata banyak sekali yang di sini penyayang hewan. Akhirnya kita buatlah, ayo kita gimana teman-teman kalau kita membuat suatu komunitas yang memiliki visi misi sama, yaitu penyelamatan hewan terlantar. Ya, kita namakan waktu itu namanya Safe House. Oh, Safe. Kucing Tabalong, gitu. Jadi, mohon maaf, alamatnya mungkin, Pak? Waktu itu, Pak, Safe House itu dipimpin oleh, kalau nggak salah, Mas Rifki ya, itu base campnya ada di Linda Regency 5, Pak. Oh, ya. Ada di perumahan lah. Di perumahan, ternyata di perumahan tuh pasti ada masalah ya. Akhirnya untuk sementara kita tempatkan di Mabuun, Pak. Nah, tempatnya ya di dekat klinik hewan kita. Oh, klinik hewan pian lah. Iya, gitu. Karena itu sesuai dengan program kami, apa itu, kita selamatkan biar dekat. Kita pemberian pengobatan biar dekat dan cepat gitu. Jadi ulun lihat, Pak lah, kadang-kadang mungkin di hari Minggu atau di ada salah satu event acara, khususnya kita di Banua di Tanjung ini, ada takana-kana nih, bebuhan kelompok anak muda yang macam-macam. Binatangnya ada nang ular, ada apa, bingkarungan kah? Apa, Raden itu? Anu, hah? Iguana. Iguana model kayak itu. Oh, ulun kira angoi. Amun kita angoi. Iya. Jadi, apakah yang pian kelola sama kawan-kawan ini khusus binatang atau mungkin umum aja? Untuk sementara, Pak, untuk sementara ini yang kita, apa itu, kelola ini di hewan kucing ya kebanyakan. Nggih, nggih. Cuma kami ada jua yang handak ada dog lover, ya, pecinta anjing. Oh, ada juga. Nah, orangnya sudah ada, Pak, sudah akan kita bentuk ini karena ada yang pecinta kucing, ada juga pecinta anjing. Anjing. Nah, gitu. Nggih, nggih, nggih. Tapi sementara ini yang ada ini adalah yang sudah kumpulan ini, yaitu yang pecinta kucing. Kucing. Gitu. Anggotanya banyak, Pak? Lumayan anggotanya, nggih, pengurusnya juga ada. Nggih. Jadi ulun di bagian seksi kesehatan. Oh, nah, iya, iya, iya. Struktur organisasi ada sendiri, ada ketua, sekretaris, bendahara, seksi-seksi dana dan sebagainya. Mungkin bisa nanti kita undang untuk ke sini, Pak, kita lebih jelas. Oh, iya. Biar Pian ada membawa si kawan ke sini? Nah, kebetulan ini ada ini kawan ini. Ada lah. Ada anak ke sini. Mungkin bisa langsung kita undang ke sini aja, Pak, ya. Bisa. Biar lebih apa? Anu, Acep dulu. Babinian aja lah nanti ke sini. Iya. Pas banar. Pas banar. Oh, pas banar. Babinian gitu tadi ya. Kayak itu. Ya, harap maklum kawan kita. Nah, udah. Ini nah, Kitty ulun ini harus bekawan gitu, bukan kawan. Mana orangnya ada lah? Eh, mun ada ya wakan. Ayo kita undang mungkin ya. Nah, oh, nang duduk di anu tuh, Pak. Ah, ya, itu yang di ujung situ nah. Oh. Bu, sini, Bu. Sini, Bu. Dikira tadi dasar anu apa? Bintang tamu semuanya. Nah, ya, silakan. Ah, dasar babinian. Uma, Teh, pian. Ah, Kitty, tuh ada nah, tuh nah. Kawan. Kitty tuh. Kitty bekawan Kitty. Aduh, inya alasan aja. Nih, padahal orangnya lah teh. Ayo, ayo. Siapa? Ngaran sidin siapa, Pak? Nah. Begini. Langsung aja. Silakan, anu, apa, pemirsa handak tahu ngaran sebagainya dan sebagai apa di komunitas, mungkin kayak itu, Pak, lah. Nggih. Nah, ya, nggih. Ngaran ulun Rizda Selvia. Ulun divisi dana usaha di Safe House nang mencari dana-dana gasan kegiatan di Safe House gitu. Nang bapintaan. Itu kan sama mengumpul. Sama ya leh. Siapa ngaran pian tadi aja? Rizda. Oh, Rizda. Rizda. Rizda kita. Mbak Rizda aja kita Mbak Rizda. Mun Acil kan. Inggih. Nah, jadi seksi dana nih. Inggih. Oh iya, inggih, inggih. Oh, jadi untuk operasional kegiatan ini segala macam. Selain donasi orang-orang, kami berjualan juga kayak itu. Oh iya, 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 iya. Nah, kenapa tadi yang bingung? Bingung ulun takunakan tadi. Jadi mohon maaf, mulai tahun berapa Pak yang kegiatan komunitas ini? Inggih. Ibu Rizda. Kegiatannya di Puskeswan itu dari Januari 2018. Oh, berarti setahun. Iya, sudah setahun lebih. Nah, mun boleh tahu leh, jadi dalam kegiatan itu apa-apa aja yang diselenggarakan? Mungkin ada kontes, lo kayak di luar tuh kayak itu mungkin belum lah atau kayak apa? Belum, belum, iya, belum suah lagi yang kayak itu. Tapi yang jelas untuk menyelamatkan lah hewan-hewan terlantar. Kucing-kucing di jalanan. Adakah catatan berapa ikung? Nah, ya, banyak kah? Kira-kira aja gin, mun kada kawa kira-kira. Pasti. Mungkin 50-an sudah lebih. 50-an. Inggih, soalnya yang kita selamatkan tuh kada baandak di klinik tuh aja. Oh, biasanya sudah anu dicariakan yang siapa yang handak maadopsi. Maadopsi, nah, kayak itu. Mantap. Nih mohon maaf seikung. Kada dua, oh Kitty. Berdua beding. Berdua beding lawan Kitty, kita kalau kada. Luar biasa. Berarti sesuai lawan tema kita, membalas kebaikan dengan kebaikan. Iya, bujur. Mungkin, nah, ini Pak Wandi pulang lah, mohon maaf lah, Mbak Rizda, weh. Pak Wandi, ulun terpikir, kenapa tema kita minggu ini membalas kebaikan dengan kebaikan? Setelah ulun pikirakan dari pemandiran kita dari awal, ya. Beliau kan ada apa istilahnya? Perjalanan. Perjalanan, ada yang jadi dokter tuh kayak apa? Ada yang membantu, ada yang menolong, otomatis kebaikan sidin. Keingatan dan akan, walaupun apa sisinya berbeda. Yang tadi asalnya sesama kita, sesama manusia, iya, beliau membalas dengan menyayangi binatang. Salah satu. Jangan kau binatangnya, jangan kau ulun. Jangan kau ulun binatangnya. Nah. Ayo, ayo, Radit nih, takon nih. Binatang terlantar daripada misalnya nih, ulun lo bisi kucing, anggap kucing lah. Iya. Banyak banar daripada ulun buang ke mana, ke jalan gitu nya terlantar apa, mun ulun titip anak ke situ, kalau ada buan pian tuh apa ngarannya tadi, safe apa? Safe house. Safe house. Kawa lah kayak gitu. Sabujurannya kami kada menerima pang kalau kasus-kasus yang kayak itu. Kada menerima. Ada yang ampunnya kan berarti. Oke. Handak nyamannya aja. Ada kebanyakan kan biasanya kayak kucing tuh terlantar tuh kayak itu biasanya. Banyak banar kucingku di rumah jai, mamuyaki jai. Jadi buang ke pasar apaan gitu. Daripada ke pasar ke mana kada batuan gitu. Mungkin mun kayak itu kasusnya pian kayak ini. Kan ada dokter nih. Oke. Jauh ada dokter nih bisa mensteril kucing. Oke. Nah, misalnya kucing pian kada handak lagi nih supaya kada beranak, oh, suntik. Disteril. Oh, disuntik kawa lah. Disteril. Oh, ngarannya. Kisahnya. Jadinya kada beranak-anak lagi. Oh, gitu. Jadi kada beranak lagi nya lah. Oke. Dasar ada lah dokter. Dasar ada. Ya, betul. Disuntik gitu lah. Dioperasi, Pak. Oh, dioperasi. Operasi. Di apanya? Dioperasi. Jadi kalau disteril itu kan pada kucing betina. Oke. Jadi betina itu metodenya, Pak, kita ikat ya, namanya ovariumnya itu bisa kita ikat, bisa kita potong ya. Jadi kalau misalkan kriterianya kucingnya itu masih hanom, masih hanom, masih muda, nah, nah itu diikat. Diikat. Diikat saja sebaiknya. Karena apa? Kita tidak menghilangkan sifat alami dia. Tetap kawin, tertarik dengan lawan jenis. Cuma kalau udah tuha, nah, kita lihat, wah, giginya udah ompong nih. Udah tua, kita lakukan namanya OH, ovariohisterektomi. Itu pengangkatan rahim dan uterus. Jadi kucingnya itu tidak ada lagi birahi lagi. Nafsu kadada lagi. Nah, berarti nang tuha kawa lah. Iya. Angkat-akan dah. Mun ulun diangkat, ini dijeret. Kada kawa kemana-mana lagi nya. Kada kawa layau. Ayo, berarti. Nah, oke. Jadi masalah angkat maangkat tuh ranahnya ikam kada usah umpat. Mbak Rizda pulang leh ulun betakun. Dalam komunitas itu kan otomatis jar pian tadi cari dana dan segala macam operasional gasan kegiatan berjalan supaya lancar ya lah, Mbak lah. Nah, selama pian dalam komunitas itu suka dukanya kegiatan itu adalah kira-kira maksudnya tuh apa Nang kada nyamannya gitu. Nang maulah ramenya apa mungkin. Maulah sadih. Iya, ada pastinya mun yang itu. Nang sukanya tuh nah kan di Tabalong sini kan itu awalnya kan mulainya dari grup Cat Lover. Nah, kita bisa bakumpulan di situ. Misalnya apa tuh nang hewan-hewan yang terlantar tuh kita merasa kayak punya kayak keluarga seorang. Bujur, bujur, bujur. Gitu. Jadi rasa puas imbah menolongnya itulah. Inggih. Di samping sesama penyayang binatang tuh saling apa jar urang tuh berbagi pengalaman. Bujur, bujur. Nah, Radit? Inggih. Nah, ulun kah atau kamu? Jadi ini kan kada maulah komunitas kita boleh. Kada mungkin pang komunitas tuh terbentuk seorang kayak itu, pasti ada patuhnya, kenalnya di mana dahulu lawan dokter Pak siapa? Pak Suwandi, Pak Suwandi ini kan di mana patuhnya awalnya kayak itu. Habis itu menurut pian gitu nah, kayak apa sosok Pak Dokter Suwandi ini kayak itu. Nggih, patuhnya kan berawal tuh dari pasien sidin gitu nah. Pian kah pasiennya? Lain. Pian pasiennya. Kucing ulun maksudnya. Membawa anu. Oh iya kayak itu, nah. Aku membela. Iya. Lalu jar Pak Wandi, Mbak, umpat kah pian grup ini? Oh bisa Pak ai, gabungakan haja ulun di situ. Lawas-lawas kan sakalinya grup ngitu ada lagi grup lain yang fokus ke penyelamatan kucing. Lain yang sekadar yang cat lover gitu, lain itu. Nah, di situ pang awal patuhnya lawan Pak Wandi nih. Inggih. Itu patuhnya. Sosok beliau pang di mata pian model kayak apa? Anu nih, karakter beliau atau kayak apa? Baik kah? Apa Baik banar sih ini. Ulun aja rancak didiskon. Kenapa, kenapa, kenapa? Kenapa? Sekalinya baik gara-gara didiskon. Kada mungkin sidin tahu lah. Kan setiap minggu kami maurusi, kadang-kadang maurusi di safe house itu. Nah, misalnya ulun membawa kucing nah, oh Mbak Rizda langsung ke rumah aja ini ini ini. Pak, biayanya oh kada usah, bawa aja. Oh, jadi gasan safe house aja. Nah, duitnya. Itu pang dananya jua dapat. Nggih, nggih, nggih. Jadi Radit, asa lain pandangan Radit imbah taparak lah. Anu lah, anu, ulun membuat kurungan kita lah. Kita ini kurungan lo, ya. Mbak Rizda, ngomong-ngomong, adakah bisi kucing bini? Ini kucing bini sudah, kucing laki. Jadi sambil menghadangi sidin menjawab ada kada bisi, nah. Kita iklan dulu. Ada iklan, ada pesan-pesan anak lalu. Buhan pian jangan ke mana-mana, tetap di acara Duo Badadamang di episode membalas kebaikan melalui kebaikan.